ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP nian ne'ebé oras ne'e namkari iha Timor-Leste no mós iha diáspora. Hakarak relata ba ita-boot sira katak governu liuhusi Sekretáriu Estadu SEATOU, Sua Exelénsia Germano Santa Brites Dias, ohin ho ekipa halo ona ka muda ona komunidade iha aldeia 12 de Outubro, suku Comoro nian hamutuk uma-kain 11. Atu hatene kona-ba mudansa ne'ebé ohin governu ne'ebé lidera diretamente husi SEATOU, ha'u sei halo entrevista ho Sekretáriu Estadu SEATOU, Sua Exelénsia Germano Santa Brites Dias. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. Sekretáriu Estadu bele esplika uitoan kona-ba ohin halo eviksaun ka muda ona komunidade uma-kain 11 iha área 12 de Outubro nian. Despeza administrativa ne'e halo ohin ba uma-kain 11 ne'e, atividade ne'e normál, atividade baibain hela. Ohin tempu para iha área Tasitolu nian, liuliu ba uma-kain 11 ne'ebé mak sira hetan ona kompensasaun ka ou ajuda umanitária husi governu. Tanba ne'e sira hakarak ka lakohi ohin ita book ona para nune'e fó biban, fó tempu para kompañia bele hadi'a nafatin ida-ne'e para atu instala fali bandeira riin antigu ne'ebé mak ita harii tiha. Karik, aleinde uma-kain 11 karik ba oin sei halo mós despeju administrativu ba sira ne'ebé oras ne'e seidauk, liuliu iha aldeia 12 de Outubro nian. Totál iha ne'e ne'e, dadus ne'ebé mak iha ona ami-nia liman, iha 419 casas. Ne'e sei kona hotu. Mas agora ita fokus uluk 11 casas ne'e. Para nune'e fó biban ba hadi'a tiha fatin ida-ne'e. Hotu tiha, depois mak ita kontinua ho sira seluk. Nune'e fatin ida-ne'e sei uza para ba atu prepara ba área turizmu. Kona-ba despeju administrativu ne'ebé governu halo ne'e, mais ou menus nia valór hira maka kada uma-kain hetan, karik haree ba sira-nia despeju ba uma sira ne'ebé sira halo ou sira-nia despeju administrativu ne'e hanesan de'it kada uma-kain? Lae, sira-nia despeju ne'e bazeia ba sira-nia uma. Balu barraka, balu uma semi-permanente, balu permanente. Sira ne'ebé mak nasa, orsida iha Obras Públikas liuhusi Diresaun Edifikasaun sira, sira iha kalkulasaun ka ou rumu sira para bele halo hela servisu ne'e para hodi hatene. Nune'e fó ba ita-nia komunidade sira. Mais ou menus SEATOU nia hatene, mais ou menus valór hira? Ne'e kestaun téknika, ha'u la hatene ida. Ha'u hatene, SEATOU ekipa hatene servisu de'it, halo servisu de'it. Sobu no hadi'a de'it, buat ne'ebé mak loos. Exelénsia dehan atu harii mós bandeira riin antigu ne'e, atu harii iha ne'ebé, oinsá? Bandeira riin ne'e iha tiha ona. Problema bandeira riin antigu ne'e iha tiha ona antes, mas depois iha mudansa klimátika maka estraga tiha, agora presiza atu hadi'a, atu harii fila fali. Atu tutan fila fali ka, ou tékniku sira hanoin atu hadi'a fila fali para ver se bandeira ne'e bele funsiona fila fali. Ba aldeia 12 de Outubro nian ne'e, karik sei despeju administrativu ne'e sei halo iha tinan ida-ne'e, ou ida-ne'e hanesan faze primeiru, depois seluk ne'e sei ba tinan oin? Ita agora haree hela, kuandu se governu nia osan ne'e sufisiente para ita bele rekompensa sira, fó fila, fó uitoan-uitoan ba sira para sobu sira-nia sasán, ita halo iha tinan ida-ne'e. Se la to'o, ita halo uitoan, neineik, neineik, i beibeik, ita halo beibeik. Aleinde iha fatin ida-ne'e, oinsá ho sira parte sorin, karik iha ona planu atu halo despeju administrativu antes vizita Sua Santidade Papa nia mai iha ne'e? Sira parte sorin ne'ebá seidauk, seidauk. Ita book uluk ida-ne'ebá. Ida-ne'ebá ne'e hein lai. Depois kuandu husi nasionál hatete dehan prontu, bele book hotu ita book. Mas seidauk, entaun ita prepara uluk ida-ne'e para depois fatin ne'e preparadu ona para ita bele hein ita-nia vizita Santu Papa mai. Bainhira Sua Exelénsia ho nia ekipa tun iha ne'e hodi halo despeju administrativu, oinsá kolaborasaun komunidade sira-nian liga ho situasaun? Sira koopera. Maioria sira koopera. Sira balu mak hakarak ko'alia barak-barak, tanba sira la komprende mekanizmu servisu tékniku aprovizionamentu nian. Maibé, kuandu sira lori sira esplika ba sira halo didi'ak, depois lori sira to'o iha prosesu ida be ba asina karta ka surat ka karta ruma kona-ba aseitasaun nian, sira komprende ona katak prosesu ne'e la'o hanesan ne'e duni. I sira koopera, sira la'ós la koopera, la, sira koopera. Sira ne'ebé mak ko'alia barak, porque sira la tama iha sistema, be sira la hatene buat sira-ne'e, entaun sira ko'alia barak. Ida-ne'e mak entrevista ne'ebé Ajénsia Tatoli halo ho Sekretáriu Estadu SEATOU, Sua Exelénsia Germano Santa Brites Dias, Relasiona ho despeju administrativu ba uma-kain 11 iha aldeia 12 de Outubro, suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili nian. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.